Ach so, da haben wir noch ein paar Gegner. Drei Stück. Können wir vielleicht? Gut, hat nix hingehaut. Oh, viele. Ja. Scheiße, vier Gegner is schon ein bissel viel. So, müssen wir ein bissel anders machen. Na, drei. So, in der Sense hin gleich. Ach, den haben schon umgehauen, oder wie? Scheiße. Tja. Und uns haben sie auch umgehauen. Ja, darf das wahr sein? Vier Gegner und schaffen wir nicht. Das Abwehren hilft gar nichts. Scheiße, bin ich wieder fast tot. Scheiße, gibt's denn das? Wie kann ich mich denn heilen? Auf 9, gell, war das? Drecksack. Jetzt aber. So, wo ist denn Innozenz? Hä? Ach, da unten liegt er. Ja, die vier Typen haben sie in sich gehabt, gell? Scheinbar ist unsere Rüstung nicht gut genug. Müssen wir fast mal schauen, dass wir bessere kriegen. So, was gibt's denn da? Ich hoff, das hat sich gelohnt. Kaputte Leuchte, ja, das hat sich nicht gelohnt. Nein, das hat sich nicht wirklich gelohnt. Gut, dann gehen wir weiter zum Pilzfeld. Von da unten sind wir gekommen. Und es geht, mein ich, gradaus weiter. Da haben wir noch ein paar Schrottteile. Hardware und Knochen. So, Gegner haben wir einen. Und zwar wieder so ein Köter. Oh, zwei Köter. Aua. Aber die gehen eigentlich noch. So schlimm sind die gar nicht. Man kann zwar von vorne nicht angreifen. Aua. Aber wenn man es von hinten ein paar Mal trifft, dann sind sie gleich erledigt. So, der erste ist fertig. Und Innozenz, ja, der ist auch gleich erledigt. Aber der stirbt nicht. Also wenn die Lebensenergie fort ist, dann ist er bloß K.O. Und ist dann gleich wieder fit, wenn der Kampf vorbei ist. So. Da schau her, die haben da was dabei gehabt. Wo ist denn der andere? Gut, scheiß drauf. So, wir sind auf dem Weg ins Pilzfeld. Da schau her. Der hat e andere Rüstung ghabt. Verstärkter Gefangenenanzug. Des heißt, mir nemmen den do. Dann tan mer den do recyceln un kriegen natürlich, ja, 50 % kriegen mer zurück. Dann tan mer den gleich mol upgraden. Un zwar könne mer jetzt do unter anderem die Knie verstärken. Verstärktes Metall. Nemme mer mol. Die Unterarme nemme mer mit Chitin wieder. Un die Knie verstärke mer mit normales Metall. Dann san mer schun mol bei 31. Gut, un so schaue mer jetzt aus. So, pass auf, Pilzfeld is es. Ach, do hinten is es. Gut, ich würd sagen, des mache mer noch un suchen des Wasser noch un dann werre mer Pause mache. Gut, des hab ich vorher schun mol gesagt. Aua. Donnerwetter. Der Kleine, der is, oh. Der Kleine is net ganz so schlimm, aber der Große is schlimm. Sag mol, spinnt der? So, weg damit. Scheiße. Wo is der? Der is gsessen. Innozenz, hau zu. Gut. Gut, im Moment hammer unsere Knarre noch net dabei. Die misse mer ja erst holen. Pass auf, wo des is. Un do werre scheinbar Pilze gezüchtet, gell? So, do gehn mer mol do owe. Ja, wie zu erwarten, hammer noch mehr von dene Viecher. Moment. Mache mer mol den do. Vielleicht knalle mer erst mol den noch nimmi. War net so hilfreich. Scheiße, hau ab. Ja, Innozenz kriegt halt die Hucke vollgehaut. So, der is jetzt weg, den Kleinen noch. Hau ab, du Drecksack. Jetzt halt. So, Innozenz, ich komm schun. Oh, der is gleich erledigt. Gut. Handgemachte Granate, des trifft sich gut. Un ich mein, mir hammer noch Fähigkeiten, gell? Pass auf, dann nemme mer mol. Mehr Heilung, glaub ich, werd net verkehrt. En Abtrünniger. Ach so, um des freizuschalten, brauche mer die annere aa noch. Wobei, des möcht ich eigentlich gar net mache. Weil mer's net wirklich brauchen. Chemiker. Amateur brauche mer. Wie kriege mer den Amateur? Nächster Rang Amateur. Ach so, weil mer nur a dritts haben, also a vierts. Im Moment haben mer nämlich drei. Nehmen mer das da. Dann haben mer schon mal das freigeschalt. Und da drin können mer noch nix machen. Gut, dann laufen mer weiter. Und zwar in die Richtung. Manchmal. Genau. Und ich glaub mal, es kommen gleich wieder Maulwürfe. Was treiben denn die? Ach so, die kämpfen. Oh, der hat was gegen uns. So, der Köter is auch schon tot. Jetzt grad die Kreatur da. Aua. Ja, Innozenz, wie wär's denn? Genau. Gut, dann hätten mer den auch fertig. Gut, die haben ein bissel was dabei. Da haben mer die und da haben mer noch Metallschrott. Und Hardware und Knochen. Oh. Gut, die Köter sind nicht so schlimm. Die sind grad ein bissel lästig. So, seht ihr, es hat schon sich. Was ist denn das da? Wasser entziehen. Ach, das war's schon. Ja, das war ja einfach. Ja, haben mer sonst irgendwas? Jetzt müssen mer noch da hinten. Jetzt schauen mer uns noch schnell um. Gut, es gibt nicht so viel zum Entdecken, weil das ist ja ein relativ kleines Rollenspiel. Legierung. Ja, das hört sich gut an. Können mer denn die Legierung gleich benutzen? Verstärktes Metall, seht ihr das? Dann flitzen mer mal da rein. Und jetzt haben mer wieder so eine explosive Falle gekriegt. Keine Ahnung, wie die funktioniert. Müssen mer bei Gelegenheit mal ausprobieren. Wo sind mer denn jetzt? Jetzt sind mer durch das Rohr durch. Ach so, jetzt sind mer wieder da heraus. Ja, das war praktisch. Und wir haben die neunte Stufe erreicht. Das heißt, wir können das schon wieder ausbauen. Und dann nehmen mer halt einmal, was ist denn das da? Teufelskerl. Die Pistole erzeugt mehr Schaden. Ja, im Moment haben mer noch eine Pistole. Ja, und so Spritzen, die können mer auch noch nicht nutzen, die kommen später erst. Aber vielleicht die Verwundung, ich weiß gar nicht so verkehrt. Also, dass der Gegner leichter verwundet wird. Nehmen mer halt einmal, pass auf. Ja, ich würd einmal sagen, nehmen mer Parieren. Nemmen mer halt mal des do. Un dann rennen mer widder zurück. Oder wo müssen mer denn hie? Ich dät mal sagen, mir gehn in die Kantine zurück. Un in der Kantine dan mer dann speichern un erst mal Pause mache. Genau, pass auf, Kantine war gradaus. Gut, also mir machen do jetzt Pause. Mir stellen uns einfach mal do ins Eck hinter. Oder stellen mer uns so hinter. Un dann geht's do beim nächsten Mal weiter.